tabukni jorao hamjakma tei puitu kana tongsak jora tino phia hakjal wngwi tongphruo hamjakmano kwthar naraknani tei puitu sbayawi tongnani omo hai borok rutugwi manani belai no tuknai omo hai no kaisa story ang mankha hamjakma borok gana kwrwi phuru kubuni borokni thanio bini sakno bedokmani o kothoma khnanani swkang norokno ang sanani muchungkha tamni bagwi ang video rok khlaiman leya ani video rok phainani lerkha puilano ani video nai tongnai jotono nang hambai mario tamni hunkhe norok asuk ano support khlaiwi tongmani bagwi tei ani video rok no naiwi tongmani bagwi ang sawi mano norok to ani video rok nugya belai kheno balokha tei norok khatangjak ani video rok nainani tei kwbangma borok no ano sungo tamni video rok khlailia hinai video dakti tubudi hinai sao tamni bagwi ang video tubui manliya norok no kisa sawano ang March tal eba March man romoi ani exam tongmani tei ani kaisa problem hingkangke jepru ang mobile katal nakha a mobile ani real voice kasa paya aboni bagui duita ang earphone pai nakha tei abai try khlaika phiaba abo bo ungya aboni ulo ang Flipkart o kaisa mic order rekha abo bo hamya sokpayo teisa return rewei sokpai phika nogo ang aprong kaino agulio phaipaikha hinkeno ang agulio taisa mic order rekha phia abo bo haino hai bukja sokpaikha haikeno video rok khaiman yang lerei tongkha hinkeno rok saiman khanang tamni bagui video tu buiman ya lerei tongkha hinkhe phaidi dini ni video o chung thanglai sinai tei dini kaisa real story nang tubui phaika khoroksa takhokni bo share khlaimani story belai kheno wanama singja tei lajima singja hwnwi mano tabungni jora belai no hamyani bagui omo hai story mangno chung khnawi bo tongo o takhokni mungkha S Jomatia tei bwrwi Kobita Jomatia takhokni kami Omorpur tei bwrwini kami Udaipur Yaksuma puila o takhok o bwrwi bai Facebook ni bisingtwi sinilai hamjaklaimani abo haikeno hamjaklaima balokha keno kaijaknani borok kokbung laikha saljakai saimankha o takhok o bwrwi agi swikango kaijak tei bwsaibai kaklaijak hinui haipano o takhok bo maya nangmani bagui tei hamjakmani bagui no bo gosika kaijaknani jesa phano wngthon hinui tei kubui no salja borok kaijak laikha phia borokni afurupano cherai rok wngyakho saljakai takhok bini nok kaham tisanani bagui rang ajinani hinui phatar hasteo samung khlainani thangkha bo aro 8 mas hai tongoi samung khlaikha yang nogo bo rang rok chuba horo bihikni ri chum nangmani bebakno bo rang rohori tongo sana thangka o takhok bebakno bini nokhungni nangmani tei bihikni nangmani rokno bo chukalei rwui tongo bini hik yang bini nogo waisa ayang buma songni nogo waisa kai thangphai wngwi tongo buma sori hamya hinui ayang nogo mangno kwbang kok thangmani bungkugo saljakai bihik o takhokno sahoro nung nogo kifili phaisi diangno belai khatangka hinui o takhok kok kifilo tei kisani bagui nok pai kifil phayano hinui phia bini bwrwi sao nok phok tabuk tonggradi kwnui ma tongkha ke abo se jotoni slai khakjang kukmani eba tongthok kukmani hinui bini hikni khugo asuk khnato kok khnawi o takhok nogo kifilnani wansugo tamni hunkhe bo belai kheno bini hikno khatangjakha tei bini hik bo khatangjak khnani bo wansugo aboni ulo bo nogo sokpaikha bini hik bai malai belai kheno bo khushingkha aboni ulo election ni budrina hinai bini bwrwi nogo thangnani saka tei bo nogo rohorkha afro ajomsa o takhokno bini logi khoroksa saka nini bwrwini tongmung nung sawidaman nung nogo kwrwi phuru bwsuk hamya sitrangwi tong nung sawidaman hinai a borok rokno swmai tangrewi sajak bini bwrwi haipano borok o takhokno khairokjagwi saya hinai tongwi manliya borok sanani chongkha bini bwrwi khoroksa chela sikla bai ren eba bara nogo thangwi sak bedok laimani kok o kongno khnawi o takhok belai kheno thamji kasajak tei dukhu nangjaka ulo bo bini bwrwi no swngkha phia bini bwrwi puila phuru gosia goria mataini mungwi swmai tangwi sao ang wngma kwrwi hinui aboni ulo oren malik bo o takhokno kubui kok thungbu prawi sawi khonarika aren malik bo a takhok songni kamini no khoroksa aphurkai bini bwrwi kokno tei hui naragwi toni manliya bo bebangno gosiwi marika phia hai hinui sao a chela siklasi bono force khlaio tei bo aboni bagui waisa bono sakma bedokha hinui ulo bini ama song o takhokno saokha bo phatar hasteo tongphuro bini bihik horni 12ta 3ta jora abaike chelarok bai chuak nungo tei o chelarok no bono nogo tunui riphaio hinui o kongno khnawi o takhok tei bo dukhu nangjakha tei bo bini mobile no bokhogwi rikha o bwrwi bai aba haikeno bo chalnani bo nangkha
o bwrwi je chela sikla bai tongmani tei text khlaimani bebak no proof tabuk bo tongkho haipano abo norok no joto share khlaimanya kho o takuni story asuk joratui no norok tini je khnawi mankha o story no khnawi o kongna ang muito mankha tabungni jorao hamjakma rok kaisa wifi eba bluetooth hai ni samani gana o tongsak joratui no connection tong pia hakjal thangkan ke nini uklogo kwbangma nung chajakya samung sitra khlai tong pia nung nukla tabukni o jora belekeno wanama singsa tabuk jotono chung push khlaibo tongnani nango chini hamjakma borok chini bwskango simino kaham wngwi tongwi mano pia chini uklogo bwsuk joratui hamya abo chung sia haini bagui no te kaisa kok kwchar mungkha nini hamjakma borok je borok no poito khlaio je borok no belaikeno hamjago nungbono thokinani kogya eba tatal kok sanani kogya tamni ke laibo chung khoroksa baino hamjago ti o khoroksa baino kaham kai thangwi manani nainani nango chung khoroksano no hik eba saisongo aboni bagui khoroksa baino chung kachang nokong khawai thangnani abosi jotoni slai kotor kok haike asuk joratui no tini norok bahingjakha norok chajakha hingkai o video no share khlaidi ti ang bo asuk jora kolokma norok ni bagui video khlaimanya norok share khlaidi asuk no norok ni thangni koimung norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai.